chicken ya ba do mai sui mya a long ko yin lo ye mai u family youtube channel le ga ni pyan le chu zo lai ba de khmyar a long ko le mingla ba lo chin lo phong ya tin ma nu khwin sat ta lai ya ba de khmyar chin lo sa yi sia sia ji min thain kha i sa mlin hne maw ne nyai maha ma mya le so de wuthu sa ko a pai shin ni phyin set le phat pya tin set pe twa ma be phit ba de khmyar chin lo ne du lai ba na sin khan sa ji ro mu ya ba au khmyar တို့ချိန်နိုင်မှာပြင်ဒေါ်သိန်းကျွဲဆိုသည့်မိမကြီးရောက်ရှိလာပြီလျင်အလူတော်မြလီရဲ့ညီတို့သားမိကနေတာမြင်တော့ငါတောင်ကချင်းခုန်ချင်စိတ်တွေပေါက်လာပြီသားမိနှစ်ယောက်ကတော့လိုက်တယ်ဟိတယောက်တည်းကကြတဲ့တော့ပြောစရာကောင်းလိုက်ပါပြီဟုပြောလေထိုကဒေါ်ငွေကြိုင်ကသမီးကလေးကခေါင်းဆောင်မင်းသမီးဖြစ်ပြီဆိုတော့လူဓာလေးတွေဖြစ်နေရတာပါမသိန်းကျွဲရဲ့ဟုပြောလိုက်လေမမလေးတို့သားမိသည်ချက်ပြုတ်စားတော့ကြပြီတော်လဲဇောဇောကကြံပြင်း၌ကြလျက်ရှိသောငွေများကိုတင်စီခြင်းမပြုရသေးရာကဒေါ်သိန်းကျွဲသည်ထုံငွေများကိုတွေ့မြင်သွားလေ၏အလိုဒီသားမိငွေစားတွေတော်တော်ပေါနေပါလားကြံပြင်းမှာတောင်ကျဲထားပါလားဟုပြောလေ၏ထိုကမမလေးကပေါနေတော့မဟုတ်ပါဘူးဒေါ်သိန်းကျွဲရဲ့ကျမတို့တပင်တဲ့ဆိုတာငွေကိုသိအထင်ကြီးတာမဟုတ်ဘူးမရှိရင်လည်းအငတ်ခံနိုင်တယ်ရှိရင်လည်းသုံးပြဝင်တယ်ဒေါ်သိန်းကျွေသုံးစရာမရှိရင်လက်လက်သုံးနည်းနည်းပါးပါးယူသွားအောင်လေဟုတ်ပြောလိုက်လေအတော့မှသုံးစရာရှိပါတယ်မြလေးရဲ့မြလေးတယောက်ပြန်ရောက်လာတဲ့ကြားလို့ပိန်သလားဝသလားကြည့်ရအောင်လာခဲ့တာပါအခုတော့လဲငါတူမကြီးကဝလို့လှလို့ပါလားဟုတ်ဒေါ်သိန်းကျွေကပြောလိုက်လေအခုပဲဈေးနှားမှာလှလှနဲ့တွေ့ခဲ့တယ်သူပြောလို့အတော်တိတာပေါ့ဟုတ်တော့သိန်းကျွဲကပြောလေတို့တော့၎င်းတို့သုံးဦးတို့သည်ရဲရဲမောမောနှင့်ပင်ထိုင်၍စကားပြောလေမမြလေးကလက်ဖက်တုပ်ဇီးယိုစသည်တို့ဖြင့်ဧည့်ခံလေတို့တော့မမြလေးကအမီတော့သိန်းကျွဲနဲ့အမီနဲ့စကားပြောနေတမီဟိုအင်းသွားလိုက်ဦးမယ်ဟုတ်ပြောလိုက်ရာတော့သိန်းကျွဲကဟိုအင်းဆိုတာအရေးပိုင်ကုန်းကအင်းလားရစ်ချက်ဆိုတဲ့ကောင်လေးရှိတယ်လေကောင်လေးကတော့မျောနေမှာပါပြီးတော့လူကလူချောလေးဆိုတော့သူ့ကိုကြိုက်တဲ့မိန်းမတွေကညီတို့အညီမှာသုံးတဲ့ဆိုင်းဝိုင်းကဘုံတွေလိုပဲဝိုင်းဝိုင်းကိုလဲနေတာပဲဟုတ်ပြောလိုက်လေယောက်ျားကောင်မောင်မတထောင်လို့ဆိုထားနေမဟုတ်လားတော့သိန်းကျွဲဝိုင်းဝိုင်းလေတိုင်းလဲဖူးစာရှင်မဟုတ်ပါဘူးဘယ်တော့ပဲဝိုင်းဝိုင်းယူတော့တယောက်ပဲယူရမှာပါဟုတ်မမြလေးကပြန်၍ပြောလိုက်လေအဲ့ဒီတယောက်ဟာကိုဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတာပေါ့ကွယ်ဟုတ်တော့သိန်းကျွဲကပြောလေအဲ့ဒီအတွက်တော့မပူပါနဲ့တော့သိန်းကျွဲသူနဲ့ကျမဟာအခုမှတွေ့ကြတာမှမဟုတ်ပဲနှစ်ချေးပေတလူရောင်ပီစုဘွားကလေးကတွေ့ကြတာတယောက်အကြောင်းတယောက်တီးပြီးသားပါဟုဆိုကမမြလေးဒီအိမ်မှထွက်ခဲ့လေတော့သိန်းကျွဲလည်းအချိန်အနည်းငယ်ကြာသည့်အထိဒေါငွေကြံကြီးနှင့်အတူရွာတရင်ရက်တရင်များပြောဆိုပြီးနောက်ထိုအိမ်မှထွက်ခဲ့လေတော့သိန်းကျွဲသည်မမြလေးတို့အိမ်မှထွက်လာခဲ့ပြီးနောက်ဘိုကုန်းရက်ပက်စီတို့သွားရောက်လေထိုအရက်ရှိလက်တော့အငိမ်မင်းသမီးလှလှအိမ်တို့တက်သွားသောအခါလှလှကအေလိုလဲတော့သိန်းကျွဲညာလေးနဲ့တွေ့ခဲ့ရဲ့လားဟုစီး၍မေးလိုက်လေတွေ့ခဲ့ပါလှလှရဲ့သားမိနှစ်ယောက်ကနေကြတယ်သူ့သမီးခေါင်းဆောင်ဖြစ်တော့မှမို့လူသားကလေးတွေတင်ပေးနေတယ်လို့သူ့မေဒေါ်ငွေကြံကြီးကပြောလိုက်တယ်ဟုတော့သိန်းကျွဲကပြောလိုက်လေအုံမရောင်ရောင်ဆတ်ဆတ်သူ့ကိုဘယ်သူကခေါင်းဆောင်တင်သေးလို့တော့လမ်းမှာရွှေသွားစင်တီလို့ခဏတစ်ပြုတ်ခေါင်းဆောင်တက်လို့ရတာကိုတသက်လုံးလောက်ရမယ်အောက်မိနေတယ်ဟုတ်လှလှကပြောလိုက်လေခေါင်းဆောင်ဖြစ်ရင်တော့မလွယ်ဘူးဟေအခုတော့ငါကငွေစားကိုအထင်မကြီးတဲ့အကြောင်းကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ပြောလိုက်သေးတယ်ခေါင်းဆောင်ဖြစ်ရင်တော့ဘယ်လိုစကားမျိုးပြောမယ်မသိပါဘူးတော့ဟုတ်တော့သိန်းကျွဲကပြောလိုက်လေဖြစ်လည်းမဖြစ်ပါဘူးတော့သိန်းကျွဲရဲ့ဒီကောင်မကအချောက်တိုက်ဘဝင်မြင့်နေတာပါဟုတ်လှလှကပြောလေလှလှရဲ့သူအကုသူသူ့ကိုအကျိုးပေးပါလိမ့်မယ်အခုပဲအရေးပိုင်ကုန်းကအင်ကိုတွားလေရယ်ဟိုလဲရောက်ရောမြလေးတယောက်ရင်ခွဲနာကြပြီးပြန်လာရမှာပါဟုတ်တော့သိန်းကျွဲကပြောလေဤဘာဖြစ်လို့လဲတော့သိန်းကျွဲရဲ့ဟုတ်လှလှကကတော့ကမျောမေးလိုက်လေဤအဲ့ဒီအိမ်မှာသူ့ရီစားကလေးရစ်ချက်ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒီကောင်လေးအိမ်မှာလဲကောင်မလေးတယောက်အမြဲတမ်းလူလူရောက်နေတယ်ရုပ်ကလည်းကာပြားရုပ်လေးဟဲ့ပိုက်ဆံလည်းရှိပုံရတယ်ဟုတ်တော့သိန်းကျွဲကပြောလိုက်လျင်လှလှကအဲ့ဒါနဲ့ပဲညာလေးကရင်ခွင်းနာကြောက်ရတယ်လားအတော်သိန်းကျွဲရဲ့ဟုတ်မေးလိုက်လေ
โอ้ญีเนี่ยกวยมิงลีเนี่ยယောက်ျားလေးဒီလောက်တွေ့ပါများတော့လဲလွတ်လွတ်ကင်းကင်းရှိပါမလားညီမများရင်တန်ရိုးစင်တွေ့ရတဲ့တဲ့ညာလေးတယောက်တော့ကြံရစ်ဖြစ်မှာပါအေးဟုတော့သိန်းကျွဲကပြောလိုက်လေဒီလိုဆိုလဲညာလေးတယောက်ဝန်းနေပက်လက်နဲ့ပြန်လာတဲ့မျက်နှာကိုကျမကြည့်ချင်လိုက်တာဘယ်နှားကစောင့်ကြည့်ကြည့်ရပါမလဲဟုလှလှကပြောလိုက်ရာတော့သိန်းကျွဲကဒီကောင်မပြန်ရင်ငါအင်ကြီးကပြန်တာပေါ့အေးအဲ့ဒီတော့ငါအင်ကိုလိုက်ပြီးငါအင်ရှိကကွပြစ်မှာထိုင်ပြီးစောင့်ကြည့်ကြတာပေါ့ဟုတ်ပြောလေထို့နောက်တွင်ကဒေါ်သိန်းကျွဲနဲ့လှလာတို့သည်ရေကမောကနဲ့အကုသူပွားရန်အတွက်ထွက်သွားကြလေတော့ဤဘူကာပြားရက်ွက်မှအိမ်တအိမ်မော်လမြိုင်မြို့တွင်အရေးပိုင်ကုန်းဟူသောရက်ွက်တစ်ခုရှိ၏တို့ရက်ွက်မှာလွန်ခဲ့သောနှစ်ပေါင်း100ကျော်ခန့်ကပင်အင်္ဂလိပ်လိုအန္ဒီယာခေါ်ကာပြားတို့နေထိုင်ကြကုန်၏၎င်းတို့သည်လွန်စွာမှဘူဆန်သူများဖြစ်၏ယောက်ျားများသည်ဗောင်းမီဝိ၍နဂရိုင်စည်းတကဲ့သို့မိမများသည်လည်းဂါဝင်ဝိကြကုန်၏ထို့ကြောင့်ထိုရက်ွက်ကလေးသည်တတိတခြားတီရှိနေလေတော့၏၎င်းတို့အချင်းချင်းသာလျှင်အိမ်တော်ပြုတ်ကြ၏ဒလိထုံးစံမှာလည်းဥရောပ၏ဒလိထုံးစံများတိုင်းဖြစ်၏ဘုရားရှိခိုးကြောင်းတက်၏နာတာလူပွဲတော်ခေါ်ခရစ်စမတ်ပွဲတော်ပြုလုပ်၏မင်္ဂလာဆောင်များမှာလည်း၎င်းတို့ထုံးစံတိုင်းသာပြုလုပ်ကြ၏အိမ်များဆောက်လို့ရ၌လည်းဘူဆန်ဆန်ဆောက်လို့ကြ၏ထိုရက်ွက်၌အိမ်တိုင်းလိုလိုတွင်အင်္ဂလိပ်နာမည်များချိတ်ဆွဲထားကြကုန်၏မိမိတို့အိမ်များကိုလည်းလူများကဲ့သို့ပင်အမည်ပေးထားကြကုန်၏ထိုရက်ွက်၏အစွန်းပိုင်းတွင်အတော်တန်တက်ရသောအင်္ဂလိပ်တစ်လုံးရှိ၏ထိုအင်္ဂလိပ်ထဲတွင်အောက်တစ်ပိုင်းတည်နေသောလူကြီးတဦးရှိ၏သူသည်ဗိမ့်တထားသောကလထိုင်ကလေးဖြင့်ရွေရှားသွားလာနေရ၏တို့ရတွင်သူသည်ဆရာဝန်တဦးဖြစ်ခဲ့သောကြောင့်ထိုရက်ွက်မှလူများကလေးစားကြကုန်၏သူကိုလည်းဒေါက်တာဟုပင်ခေါ်ကြကုန်၏ဘလိုကြီးအမည်မှာဥတ္တန့်ဖြစ်၏ထိုမြမဆရာဝန်ကြီးဥတ္တန့်သည်အဘဲကြောင့်ထိုဘူကာပြားရက်ကွက်သို့ရောက်နေရသည်ဟုမေးဖွယ်ရာရှိ၏အကြောင်းမှာဤသို့ဖြစ်၏ဝေလွန်သွားပြီဖြစ်သောထိုလူကြီး၏ဇနီးသည်ကာပြားတဦးဖြစ်၏ယခုထိုလူကြီးနေထိုင်သောအိမ်မှာထိုလူကြီး၏မိမအမွေရခဲ့သောအိမ်ဖြစ်၏ထို့ကြောင့်ပင်ထိုဆရာဝန်ကြီးဥတ္တန့်သည်လည်းမစွမ်းမတန်ဖြစ်သောကာလ၌ထိုဘူကာပြားတို့၏လောကသို့လာရောက်နေထိုင်ရခြင်းဖြစ်ပေသည်ထိုအိမ်လေးထဲတွင်ထိုလူကြီးအပြင်အခြားလူသားတို့ရှိသေး၏ထိုသူမှာအသက်20အရွယ်ခန့်ရှိရုပ်ရည်ချောမောသောလူငယ်ကလေးတို့ဖြစ်ပေသည်ထိုလူငယ်ကလေးသည်ခြောက်မြောက်ပုံတရံလက်ဆွဲဘာကြာလေးကိုဆွဲရင်းတစ်စုံတစ်ခုကိုညှော်မှန်းနေလေ၏၎င်းနှင့်မလတ်မကန့်နေရာ၌မူအသက်အစိတ်အရွယ်လုံးကြီးပေါက်လှမိမပြိုတို့ထိုင်နေပြီလင်ထိုလူငယ်ကလေးကိုမျက်စိကြွတ်မတက်ငင်းပေါ်ကြည့်ရှုနေလေ၏ထို့သောငင်းပေါ်ကြည့်ရှုနေရမှမချင့်မရဲဖြစ်လာပြီလင် Hey Richard you ကိုအိမ်မင်းနေတာများဖြည့်စမ်းပါဦးဟုမေးလိုက်လေ၏ဘယ်နှခါဖြည့်ရမလဲမမပြူရဲ့ကျွန်တော်မှတ်မိတဲ့လောက်ဆိုရင်အချိန်တရာကျော်ဖြည့်ခဲ့ပြီးပါပြီကျွန်တော်မြားလေးကလွယ်ပြီဘယ်သူ့ကိုမှမချစ်ဘူးဘယ်သူ့ကိုမှလည်းမယူနိုင်ဘူးဟုတ် Richard ဆိုတော့လူငယ်ကလေးကခက်ပြပြပြန်ပြောလိုက်လေ။ပြောရလိုက်တာ Richard ရဲ့အိမ်ကရုပ်ကိုအများကြီးမျောလင့်ထားတာ။ဟုတ် Matthew ဆိုတော့မိန်းကလေးကပြောလိုက်လေ။အိမ်ကပဲမျောလင့်လင့်ချောင်းကပဲမျောလင့်လင့်ကျုပ်နဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူး။သိသွားတယ်ကျုပ်အမေနဲ့ခမည်းနဲ့ဆွေမျိုးနီးစပ်တော်တယ်ဆိုတာသိရလို့ခမည်းကိုခင်မင်တာပဲ။အဲ့ဒါကိုခမည်းကမဟာရယာကြီးမလုပ်ပါနဲ့ဗျာ။မဟာရယာလုပ်ရင်စပန်းနွားဆသွားလိမ့်မယ်။ဟုတ် Richard ကပြောလိုက်ရမပြုတ်သည့်နှာခေါင်းကိုရှုံ၍ "You are ဘူးစိတ်နည်းနည်းမှမပေါ့ဘူး။ပြောလိုက်ရင်လည်းဗမာလိုစိတ်ကူးစိတ်တန်းကလည်းဗမာလိုချီပဲ။ဟုတ်ပြောလိုက်လေ၏။ကျုပ်ကဘာဖြစ်လို့ဘူးစိတ်ပေါ့ရမှာလဲ။ကျုပ်အဖေကဗမာကြီးပဲ။ဥတန်တဲ့တခုတော့ရှိတယ်။ကျုပ်မေကတော့ဘာနဲ့ဘာနဲ့ဆက်တဲ့ကာပြားမျိုးလည်းမသိဘူး။မေကြီးတဲ့။ဒါပေမဲ့သူ့မှာလည်းမြန်မာသွေးတမက်ဖိုးလောက်ပါတယ်။ကျုပ်ဖေရဲ့မြန်မာသွေးတကြက်ဖိုးနဲ့ပေါင်းလိုက်ရင်ကျုပ်ဟာမြန်မာသွေးငမ်းမဖိုးတောင်ပါတယ်။အဲ့ဒီတော့မြန်မာပေါ့ဗျာ။သွေးဟာတိတ်ပြီးစကားပြောတယ်။ခမည်းဟာလည်းအလကားနေရင်အင်္ဂလိပ်မှလှုပ်ချင်တယ်။ကျုပ်သိသလောက်ကတော့ခမည်းအဖေဟာဥပြူတဲ့မြန်မာကြီးပါဗျာ။ခမည်းအမေဟာကျုပ်အမေလိုပဲဟိုတမတ်ဒီငမ်းမှုဆက်ထားတာတွေပေါ့။အဲ့ဒီတော့ခမည်းကလည်းအဲလစ်ပြူလို့လှုပ်ပြီးဘူမာကြီးလှုပ်ချင်တာကိုခမည်းကိုအဲလစ်ခေါ်မှကြိုက်တယ်။ဒါကြောင့်မို့ကျုပ်ကမပြူလို့ခေါ်တာအမှန်ကကျုံနာမည်မောင်မြိုင်ပြဒီရက်ွက်ရောက်မှဘယ်လိုကနေဘယ်လိုကြောင်းလုံးကမှဲ့ထားတဲ့ Richard ဆိုတဲ့နာမည်တွင်နေရတယ်မဆိုနိုင်ပါဘူးဗျာဟုတ် Richard ကပြောလိုက်လေထို့ကမပြူးကယူကိုအိုင်မင်းနေတော့အိုင်ကိုယူလက်ထက်မလားလက်မထက်ဘူးလားဟုတ်ပြောလေ
Toga, Richard, you know, you only like Shimari, maybe you, yeah, let them attend Nambu, she don't let Matan Nambu. Benny, I'm a Matan Nambu. Who, you're likely, eh? Anyway, you mean your lady, young Liga, they don't be so young. Who, maybe you got me likely, eh? Do they do I, eh? Joe, they like it, they may. Who, Richard, got young, you're likely, eh? Okay. Dillo so young, do got the child you do be, you would be talking me so young, okay? Who, maybe you got me likely, Toje, Nima, me, ain't out, ma. Mom yang, eh? Mom yang. Who, oh, you, Daladango, Jaya, the pian. Ho, Mamma Li Bianavi. Who, Biosoga, Momiandi, Leswe, Bajago, Yichavi, Mamma Li, Ah, Yui, Julie. Tona, Nayadu, Aimor, Tadu, Telali. Aimodo, Yolin, Mabudi, Mamma Li, Ah, Mindi, Nibiane, Mienago, Tepedu, Lueta, Lily. Momianga, Mamma Li, Ah, Mamma Li. Hora, Chino, Missy, Mabure. Who, Miss Dolan, Mabuma, Mienago, Lumia, Lueta, Dojo, Mamma Li, Sena, and Nenge, Camion, the Rope, Chituali. Toja. Mong yang eh, ni mesui kali, ngan eh lindu berjalan di rawe. Hu biarlah, mabju di segan eh memang leh mianago leji lebi leh. You ain gua biarlah leh. Hu mei leh. You re ain re lom ni ne. Bayi leh lu, tua dongsen de cang long cuchu tua me. Hu memang leh gua biarlah leh. Toka Richard di, ha memang leh. Baru isau biar ni raro, kemarin ni jalo, jam itu jawab ne biar. Who, Mabu Bado let Levy, Dumbandi. Mabu Gale, Mamiali, Majina Dodgy Pin, Gili, Mamiali Gamu. Chipping Pia Mawe. Bayalu let down ye, Naya Mawe. Who, Yolaya, Mabu Ga? Richard, I'm Janome. Old Nanjari, Zetamani, Sakama Pyojimbu. Who, Yolaya, Mamia Lady, Mabu is a Bengo Panswega. Bumaho, Mamaho de Goma. Bassa Quandalu, Napa Nye Blame. Who so got land yay lightly? Richard Le when you champion yally. Tojo, Yami Dwajan, Meshibi. You re ain't we la lomony nekoma, Tommy Mabi, Toro. Who, Mamma Lee got your lightly? Mabula say so, Manzovian, Boga, Mapana, and Robem, Yama, Sansan, Panango, the Dong Dong Song, you ain't well mad, Sinla Gelly. Tona, Bombiago, Manga Robe, say so, Manzovian, Shala Gaya, Mayango, Yagwado, Yowly. To Yagwado Yowling in she could be bordering time with Lepers sighing a dim beyond the other. Don't then join in Lala Rodi, Mabu are dreaming to a little e. Ho, whom are dingling at Pambi, Yingwena Jalare, come out ago. Who Biola ya, Lala ga? To the injury, missing money be tene. It am Yali Mamma Hope, eh? Who Biola li? Begala, missing Mungyamale, he, Eddie Goma, Namiga, Libure. Ellis Bugle, maybe be called like Chimpy. Era, Richard Sure, Gongli, Ima, Danilung, Dwabi, Mima, Nabu, Lonely, Goma, Bo, Nidani, Nakolime. Who's a Mabu and Lan Colli, Mabule, Ujong Jong Pi, Dwali. Lava O, Dumaji, Monomanga, Lamaji, Rido, Nishodane, Changuaro, me, Pibi, Nimba, hey, Madumaji, Giara, Dingalina, Panad Lube. Who, your lily, Mabu di, Bumadi, Bamadipian, Lagondo, and Nido, Yagadoka. Hey, Lala, you don't know, Mamma Line, he's a bien lunity. Lip usura, two ball. Who don't think drag up your laya, Mabuga? Lip you moho babu adoye, Ellis Buba. Who, your lady? Cotta babu, where shayavare? Mialine, Richard, do a g signidago, do yalu, bien lagayare, bo, hola. Who, your laya? Masaimabu adoye. Do chitadune, do you was a bo? Who, Mabuga, bien rip, your lady? Majabu ragaro, kabia mayam yaha, chi jay ma daddy shide so. Nigaro, de evo nela jila. Who, your lady? The gay chidole, kulu yarabo, no mo so yella. Dikomam yogo, zeben swabi, nitate di chabi lame. Who, mabu gab, your lady? Turn out lagondo dodi, mamma lay a dimpin go time yip, yoga jaya, mongzap, yodi chendo, yogdo ali roi. Toje nai mabi, bom yagli di. My English made dope, Jim, Mountain Laya, Dor Danger Ga. Lou? Oh, Bombia Boma, Mialito Zonevala. You do, Yanam, Jajani, my lumpy call I may. Who, your lady? Turn out Dor Danger Di. Hey, Miali, Miali, Hey, Miali. Who love you, Colaya, Bombia Boma, Mialiga, Bombia, Lagondo, don't wish ya could be a needle, do I, ya kindly? You don't know, Bombia Glissiera, I'm your sidema, not mean that ugly Richani Rave.
แต่เลยชีวิตน้องเลยนี่ยากไปละกูฮู้ย้อนไหลเลยนี่ยอมสิลงจีนจีจีนเนี่ยนี่จ้ารอสิริกาเลยสลับไปยุริกาเลยยังคงต้องมาสู้ในมาบุฮู้มีอะไรก็ย้อนไหลเลยถ้าก็โดนจีนจีก็ไม่ไหลเลยตีละกงยังสายมาบ้างจะมาทำไว้กูขนาดตัวใหญ่สิเดอริกาเปลี่ยนลายสายบีไม่เปรอ เมียนเบลลงไปเลยจะมากะอันยิ่งต่ำมายูซินยูอาซินเล็บีอันยิ่งกะทุกอย่างออกมาตัวกูที่เร่งทางเกลือเสียมิชาไหนมูฮู้มีอะไรกะเยอะเลยเลยถั่วกะโดดเด่นจวงกะตัวตัวยาสุลงกูเพ่งเนาะฮู้เยอะเลยยาแม่มีอะไรกะเพียมาบอกโดดเด่นจวงยี่ดิลูรีเวนชีดาสิสูสยาสุเลสุเลยจ่าจังกิซาสีโรเลเพ่งเลยจ่าตัวอุมาตัวข้าดุยโรเลกุยเลยจ่าบอกฮู้เยอะเลยเลยถั่วกะลาลากะ ยังเลยนี่เป็นเราเดวิโกตัวมารงปากีสถานเนี่ยตัวมารงฮู้ไม่ไรเลยปากีสถานยังไม่เล่นละลายอู้ดารินจีไปเลยเดฮาลีกูเดวิมานีเนี่ยตู้ไม่มาจีสีตัวเบียมเลยเกี่ยมอะไรน้องมาอีซีซีตุยจาระบ่ผมจะเสียจีสองเนี่ยละอันนั้นเสียจีฮู้เบียสก้าผมจะบอกตัวเดตัวเลยเรื่องกามูผมจะบอกตัวเดการีไหนไม่บิวอ่ะไม่บิวตัวเมย์ฮู้นึกเสียตัวดี แล้วก็เรื่องนี้เลยดีแต่พี่ๆเว่ยๆเว่ยๆตัวเลยลาลากามูมีอะไรเย่นี่ล่ะก้องก้องไม่ได้มีพี่มาจีจ้าเลยรับบ่ฮู้เสียด้วยนายจริงว่าไรเลยรอยมามีอะไรรอยผมอยากเลยดีการนั่งก็ไปอยู่มองเห็นตัวเลยมามีอะไรดีริชาร์ดไปคงก็มีเย่เงินเดือนจีก็เลยบอกว่าริชาร์ดเนี่ยสัตว์เดินด้วยส่งเงียบบงกูเปลี่ยนเลยอยู่ด้วยดอลลาร์ ทวีพี่เบียร์มีอะไรอายุเด็กเพื่อนด้วยอายุไหนเด็กคู่บีเด็กคู่สี่กาสิงกาบอลลารีโรดรีเซนจัมจันจิมโดดเด่นจ้วยลาลาเนี่ยมาบิวโรดีมามีอะไรเนี่ยริชาร์ดสีดาดบงเบียกเลโก้แล้วมีจิสูเย่จันยิ่งเข้าใจเลยโดดจิสูเนี่ยดูต้องเนี่ยมาบิวอีมีลูกมามีอีมีสุดทว่าลาดีโก้โดดเด่นจ้วยก็ด้วยมีตัวดีพี่ยาไม่บิวเย่ไม่มาดูเล่นเนี่ยมีอีสูบีเม่งูนี่ลูกจีไม่บีเดบุ ฮู้เบียวไหลเลยทว่าก็ไม่บิวก็จะมาริชาร์ดก็ได้แค่ด่าฮู้เบียวไหลเลยพี่เรามาโมฮู้เอ๋ไม่มาดูใจยังพี่เราเปียดเลยในนี้ประมาณเจ็ดสิบมาโอ้ฮู้เบียวไหลเลยจะมาหนีเนี่ยก็รอมีอะไรสุดเลยก็มาอย่างว่ากูด่าในตาใส่ยี่ตัดพี่เชนไล่ด่าไปด่าพี่แม่พี่กงมาตีริชาร์ดก็มาไล่ตีมาสุดรอแต่รู้เลยไม่เชื่อเดี๋ยว ฮู้ไม่บิวก็เสียบอังเอซัวเพียงเยอะเลยทว่าก็ลาลากะไปดูตีไปดูเชียงเชียงจะมาหนีเด็กก็รอมีอะไรสุดเลยก็มาเนี่ยมีห้าหนึ่งเดียวมาก้องส่งมินิมีไม่เชื่อผู้ยี่จีซงไหมฮู้เยอะเลยทว่าก็โดดเด่นจวงก็ยี่รู้คู่บิวนี่เด็กกิซากะลุดได้ยามะกิซามะฮกบาบูมีอะไรเนี่ยริชาร์ดไม่อยากเห็นบีร์เอาไปดูรุ่นนี้เอากูกวยองควยเลยยี่รู้นี้เอาเยอะจังทำเอาบีบอ ฮู้เบียวไหลเลยทว่าก็อันนี้มันไม่ลาลากะอันนี้มันไม่ห้ามเช่นเล็บยากลิ้มยากูก็ก็ไม่บิวอีบักคงกูฉันบอกเลยบีเลียนที่มาไม่บิวมีอะไรไม่ดีไปเนี่ยริชาร์ดกูอยากเรียนนี่กูอยากเองยูเมมฮงละฮู้ไม่เลยยาโดดเด่นจวงจีก็ตีบีเย่เย่เสียเสียดมันเลวจ้ามาเนี่ยเฮ้ฮู้กังวลไหลเลยทว่าจังลาลากะมีอะไรที่มีอะไรท้าเพียงแต่อดอลลุ่มหกฟูมาบิวด้วยยี่ซาลูเป จะมาด้วยลูลูเป้ที่ลูเป้เนี่ยเอาแกนลูมาเต็งขนาดยังขามีรอกผู้สาวก็ลาลาดีมาบิวอีน่าอันนี้ตัวก็กระโดดลงได้ยาตัวจังกูดูดูเยอะเลยลีตัวก็โดดเต็งจวงก็งั้นเลยเยอะยาวว่าองค์เฮผู้สาวตัวเล็กลาลากะมาบิวไหนมูดอยมาบิวไหนมูแต่ก็ทำมูกิซะไปดูบ่มาห้ามมาตั้งนานไหนมูผู้เยอะสาวก็ไม่ได้เยอะเลยลีมาบิวก็เลยทายามาสักหนึ่งท้าบีเลียน ผู้ใดโดยเฉพาะยังเต้นลงกีซ่าไปถึงมาพัฒนาไหนมูกูจะลงยิงไว้หน้าใจยามเอซ่าตุ้มยากูยิ่งเสียยาระตัวดีเหี้ยผู้สาวก็ทัดด้วยลีรอยลาลาเล่โดดเด่นจวงจีกูมาโน้มเสด็จไปทัดด้วยลีรอยทว่าก็โดดเด่นจวงจีก็ตัวจ้าตัวจ้าอวิจิกูของยิ่งเสียยามเอฮามารีตัวจ้าผู้เบียวสาวก็เล็บเนี่ยยืนยันเป็นการยากูเต้นด้วยลีรอยดี ถ้าบาปเสียเบี้ยเสียบวบีเนี่ยมีอะไรเนี่ยแล้วก็อีมีเงินดองไว้ใจมาอันนี้ไม่ใช่ดอมยาเสียอีเองดูทุกข์เลยแล้วเนี่ยริชาร์ดเนี่ยดูมีเลยทว่าก็ริชาร์ดก็เจ้าเลยไม่มีอะไรสิ่งละกันละที่กันนี่คิดว่าไม่สู้เอร่าไล่บุ้มลูกผู้เบี้ยเลย
Who there, Richard? Tabby may, any pension in go yen toya ome. Pavetipi, Kidwara, Lushing go di baby, twatin them hola. Who, mamma, leg up your lily? Tona Lagondo, don't woody, and yank pension ain't do, sell it, twajali. And yank pension ain't night, la la go let to yali. Domia say, ye, mamma, lego million. Hey, Miali. Paji bailu, beguro. Who, may lily? Don't we go domoli? A dog will love your art. Jimmy Jababu, Yabi, not the Yala Mawe. Who, yours and night, my ben, Yazu only belay, lay udi, a nedu, ye win lally. Lagondo nendu, you bind the ule, balali. Belay me up ye win la jinja, and Nibashi, Lumiadi, a landaja jaga, Domia say, ain't do, white own chishu jagoni. The Canadian mabin, where them ya see got dwali. Belay me adi, Domia say, ain't a drink night. Leave it, lay down room, nea you like jali. Yazu Ogamu, Mamia Little Nidwin, Cholong with the Nago, can you wait? Yell lightly. Toga, Domia Saint Giga. Hello, Chijararo, Bagaza, Digo, Wella Yararo. D. Inham, Yamaha, and Yingtown, and Ying Banshin, and who are you, Yolaya, Yazu Oga? Hobart, Rogi. Nabi Me, Yamaha, and Yingwega, Gongzong, Minimi, Mamia Lego, Shahuizia Shiluba. Who soga, Mamia Lee, Baitado, the Gongpaji go, swear you, Niji Borden, doing Chalaya. Mamia lay a wisamian and do a toga little twedja lali. To a togo yazu oga, call you yue, punji laya, a duma, Saint Nagadaya, Bale, lag out the women, chow swejo de gongo, triali roi. Toga, yazu oga. Hori osa, chidia daigo, the mia taigi, ancient good, that you do at BC River. Hora, luda, warambi, tarangin, sasan need a move. Mamia lady BC go, chopsia for key trotoma mahola. Gago like ever. Huzoga, Mamia Lee, Lego, Swayi, call Sound Dwali. Richard Ma, the Zonda Yawin Yak, Yoso Nanjin, Mashiba, Jedi, the Yuinili. Don't we Janji Gamu? Look Java undo. Who are he got led Javi, the little Dwadifin, Richard Gavin, Yuzu Yali. And Yang Banjin Dromia Saint Gile, a Jojan, the young Gadu, like Dwali. Lay out Jishu Nedu, Myanmar, Timinja, and Yumu, Yoso Nedo Jang, Baba Pogadu, Sun Yan Lee, Shibi Roy. To a Jimmy go jee, young lad do ma, and young men me lala de Uda Jejao, Sapadu, Nasin du ro, Jason me lau libi. A chaining a jadoka, and young man domia singi, Yanle Yoshi lali roi. Lagone Machimana mabin, do danger by Yoshi lali. Richard and Don Wijanjiro di, Domia Saint Tama, Jayadi Dringo, the Tate Tane, Samuel Nejali. Toga, Domia Saintjiga. Mangwe Jangi, Joke a Kube Gaga, Yanare, a Mugaro, a Dogo Kagongi, Luda Mu, Damiamu, Tayava, you see a Mudwe so eh, Duba, Mamalofuwe Tao, Warambi, Darinjigo, Mammy Machin, Dugo, Pantama, de Jare. Hoop Yolaya, Dongwe Jangi, Chongwe Changuli, Richard E. Melo E. Male, Nye Mia Sija, Lali Roy, Toje Mavin, Bombiago Celia, Mabu Yoshi Lali Roy, Richard Godwilliam, Mabuga. You do it, I say Bulayara. Come young lady yoga, Richard go, Blade with Penny Bilo, Labi Biorane, Angle, Kamangan Tolayara. Dina Yodoma, Bombia Siajin Lamiro, who Bombiaga, Yam Hamanyali, Pankayara, Lubio Mabe. You do it, I say Iarore. Pabe Pipili, Nyali Dule, I know Simicompi Varore. Who Biosoga, Yon Sisi, Loneda, and Yang Menemi Lalago, Langui, Gilai Roy. Tona, my beauty, Richard go, Koi. Do yarden, Richard ga, Mamia Lee, Migenjigo, Labo Yan, Shidejang, Yoy, Ninso Lili. Tojang, Mabudi, Lalago, Miesa, Jibyaga, Todwali, Roy. Lalade, Domia Singo, No Savi, Dong Wijango Le, Hansong, Bansong, Abizaga, Biobi, Twakeli. Toje Mabin, Do Dengueji, Richard E. and Nido, Dwayoga, Zondaku, Yomi, who Hambian Lidoka, Lalaga, Dreaming, Dwadojang. Do Dengue, Kna. Husoga Dodin Jueji a Koto Dwali Roy. Lando Yalien Tima Dodin Jue. Richard do the Miyokuma Nago, Katwara, Padavole. Hu Lalaga, Milali. Padavoyamale, he. Ninu Niao Chogdenu, Nyali Pankayara Mohola, Era Majob Yamalu. Hu Dodin Juejiga, Jelonzo Yoli. Toga Lalaga, Kalalando Yoni Jijido, Mabugo Lanwe Kobilien. Mabuye. Sinejimago, Hori Dodin Juejiga, Mariatin Suswe Navy, Miali Pankayara, Sinejima Lolure, Hu Biolaya, Mabuga. Erari Biomini Dodin Jue, Amuga Te Dijira, Playbega, Gwensadri Lainire, Miali Yote Midira,
Tu baga kau kau bi, wen biao yin, amu ne pada deh sobi, do ting jue ji gua, tan lim me. Hu biao la ya do ting jue ji le nyeng yue dua li doi. Tu jei ma bi, nyeng ma jen do mia sen ji di, en shi do chua la bi le, la la gu o yue ko li, la la le bian yue la li. Ani do yao li, do mia sen ji ga. Tiaw ga le gathe yao dua bi, ni le kong kong ni, nyeng ga kong zong min mi mesi be chua lu me ya bu. Mia li me lu me chen nyeng ma ha ma, ni kong zong lou ya me. Hu biar la ya, la la ga. Sebab apa ya gema? Kan wen gua kong ni tu bobo, tak bobo doy, lu ya rabo. Hu kan gua gua biar la doy le si terima mu, aje naji aje naji tua li doy. Okay wa kamyah, saya siapa? Siapa aje mending kah I? Sablen ni mana? Mian mah mian li surat utuh sahugu, apa yang si ni pun sel kabiat tenset begera website baru kamyah. Jangan ni tu, sorry lepas nasi kan sah begera doy le, jadi mian ni tengah baru kamyah. Jangan tu halo. Abang Guma, yang le sungguh jawab tu kena. Halo, jemaah begini jawab tu, jono pemirah jemaah kena.